Pamiarsa, panglimbakan kasus pandemi COVID-19 kauningin nincap ring Provinsi Bali ring pangawit Desember mangkin. Kantos tanggal 12 Desember, Dinas Kesehatan Dinkes Provinsi Bali kauningin sampun manggih 60 kasus. Wilangan nincap kauningin wedar ring kabupaten kota sajebag Bali wantah Kabupaten Klungkung sane nenten nguningayang kasus, duaning asapunika Kepala Dinas Provinsi Nyoman Gede Anom ngaptiang majeng krama mangdane nenten osah ring penincapan kasus COVID-19 puniki, napi malih kramane sampun molihang vaksinasi booster kalih. Sane mangkin pamargi vaksinasi booster ring Bali sampun mamargi 2 yutaan diri, selanturnyane saking 60 kasus nucap, kapanggih 6 kasus ring tanggal 1 Desember, 4 kasus ring tanggal 2 Desember, 5 kasus ring tanggal 3 Desember. Raris nglantur kantos tanggal 12 Desember sane kauningin nincap dados 17 kasus. Gede Anom maosang pasien COVID-19 puniki sane rauh ka rumah sakit utawi puskesmas nenten madue keluhan COVID. Wantah madue riwayat panyungkan sakadi ginjal, jantung miwah sane lianan. Nanging yening pasien inucap dekah majanten langsung mates PCR. Saking panureksan inucap raris kauningin COVID. Gede Anom maosang stok vaksin COVID-19 ring gudang Dinkes ritepengan mangkin wenten 705 dosis, saha ring tanggal 12 Desember sampun kawewehin malih 300 dosis. Dinkes Provinsi Bali taler sampun ngajuang permohonan vaksin COVID-19 majeng pemerintah pusat antuk 5.000 dosis. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang majeng kramane mangda setata nelebang becik protokol kesehatan sakadi ngangge masker ring genah umum utawi genah sane rame, yadiastun kantun kenak wiadin sungkan, tur setata ngamargiang perilaku hidup bersih dan sehat. Krama taler kauduhang nglaksanayang vaksinasi kantos booster kalih anggen nincapang imunitas. Winata, Bali Post.